Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сират юьйцуш хьадогӀуш ду вай, Делан салам хуьлийла Делан элчанна. Дуьххьарлера кхаа шар чохь къайлаха дин кхайкхош ду элира-кх вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хаттар ду-кх вайнаха, и къайлаха хӀунда кхайкхош хилла те и дин, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена цхьа хӀума хиларна кхоьруш хилла те иза аьлча, Дала лардойла вай иштта хӀума дагадайтарна. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шелла майра стаг хилла воцуш майра хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цкъа а мел чӀогӀа хала киртиг тӀехӀоттарх, Делан элча деналлех воьхна бохуш долу хӀума цкъа а гина я хезна дац, я цхьана а Ӏеламстага цхьана а жайни чохь дийцина дац иза, хӀунда аьлча Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хаза нехан санна чӀогӀа майра стаг хилла иза, гӀора долуш стаг хилла иза, вайн хьадисашкахь дуьйцуш хезна-кх: «كنا إذا حمي الوطيس واشتدت المعركة اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم», олуш хилла-кх асхьабаша. Шаьш дара хьуна, и тӀом уггар чӀогӀа марса баьлча, и тӀом уггар чӀогӀа чӀагӀбеллачу хенахь, шаьш оцу элчанна тӀехьа лечкъина карадора шайна олуш хилла-кх асхьабаш. Оццул майра болу асхьабаш тӀом чӀагӀбеллачу хенахь, и тӀом баьллачу хенахь, хӀинца санна ма ца хуьлу и дог-ойла, и тӀом болу, и дӀабоьдучу заман чохь, дӀахьаьжча, оцу элчанна тӀехьа карадора шайна шаьш олуш хилла, оццул дог майра хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана а хӀумано кхерор волуш ца хилла иза, делахь а оцу кхаа шар чохь къайлаха дин кхайкхош хӀунда хилла те, къайлаха хӀунда хилла те аьлча, Ӏеламнаха боху, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьара, цхьана дийнахь Дала шега омра дина, хӀара дин хӀокху Ӏаламна дӀакхайкхаде аьлла, шега кхайкхам бийр буй хаьара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и ша кхайкхам бинчу заман чохь, хаза нехан санна хало тӀехӀуттур юй, собаре хила везар вуй, бала тӀебуссур бу, и ша дерриге хаа а хууш, и шеца иман диллина хилла болу и кӀентий, и къонахий, и кегий нах, цунна гонах болу уьш, уьш мелла бусулба динехь, ийманехь кхиорхьама, уьш церан ийман тадеш, царна Дела вовзуьйтуш, церан дог-ойла собарца, тӀаккха собаре хиларций, и бусулба динна ша ерриге, и бусулба дино дуьйцуш долу хӀума Ӏамош уьш кхио безаш буй хаьара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цундела элчано, Делан салам хуьлда цунна, оцу дуьххьарлера кхаа шар чохь и шен къонахий, и асхьабаш кхиийра элчано, Делан салам хуьлда цунна, ийманехь кхиийра, доьналлехь кхиийра цо уьш, собарца кхиийра, бусулба дин Ӏамийра. ТӀаккха муьлхачу меттехь вовшахкхетара аьлча, Аркъам бин Абил Аркъам бохуш цхьа къонах хилла, 6 шо долу жима стаг хилла иза. И Аркъам бин Абил Аркъам бохуш волу, оцунна хӀусамехь вовшахбетталуш хилла элчан асхьабаш, элча, Делан салам хуьлда цунна, и дуьххьарлера хьуьжар эр ду-кх вай цунах, Делан элча хьоьхуш волуш, асхьабаш охьахевшина а болуш, и дуьххьарлера хьуьжар, иза Аркъам бин Абил Аркъам бохуш волу, оцу къонахчун хӀусамехь вовшахбетталуш хилла уьш. ТӀаккха хоттучо хотта вайнаха, уьш вовшах бетталуш хилча, пайхамар хӀусамехь хӀунда ца кхетта те уьш вовшах? Я Абу Бакр Сиддикъ волчохь хӀунда ца кхетта, я Ӏусман бин Ӏаффан волчохь, я Ӏабдуррахьман бин Ӏауф, баккхий асхьабаш болчохь хӀунда ца беттабелира те уьш вовшах? До Аркъам бин Аркъам бохуш волчуьнгахь хӀунда кхийтира аьлча, Ӏеламнаха боху, дуьххьара, масалан, уьш лаха буьйлабелча, бусулба нах бу цхьанхьа вовшах кхетта уьш аьлла, уьш лаха буьйлабелча, стенгахь лохур бара уьш? Пайхамар волчохь лохур вара, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, тӀаккха Ӏусман бин Ӏаффан волчохь лохур бара. Цундела цхьанне дагавогӀур воцуш волу, 6 шо долуш иман диллина хилла волу Аркъам бин Абил Аркъам, цо иман диллиний ца хаьа цхьанне, я иза мила ву ца хаьа цхьанне, тӀаккха цул совнаха и цунна и хӀусам оцу мушрикунийн бӀаьргана цхьа жима тӀекхочур йоцуш, цхьа жима юьстахо хӀусам хилла иза, цигахь вовшах бетталуш хилла-кх и элчан асхьабаш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара доьссина хилла долу аяташ оцу шен асхьабашна дӀахьоьхуш хилла цо. ТӀаккха ламаз дар хилла оцу заман. Вай ма-хаъара, вай хӀинца тахана деш долу пхи ламаз, иза Исраъ-МиӀраж олуш Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, до ворхӀалгӀа стигала хьала а ваьккхина, оцу хенахь тӀедиллина ду-кх вайна хӀинца деш долу фарз и пхи ламаз. Амма оцу юьхьанца бусулба дин кога доьду заман чохь эр ду-кх вай, дуьххьарлера хенан чохь Ӏуьйранна-суьйранна ламазаш дора аьлла, ши ракаӀат ламазаш дора. Иштта и ламаз деш хилла цара, тӀаккха и ламаз эцар барам Ӏеламнаха хьадийцарехь, иштта и ламаз эцар барам хӀинца санна оцу кепара Жабраил-малайко элчанна Ӏамийна хилла и ламаз эцар барам. Иштта и дуьххьарлера оцу кхаа шар чохь Къуръан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна деша а доьшуш, царна Ӏама а деш, Дела вовзуьйтуш, Дела цхьаъ хилар, массо а кхачам бацарх Дела цӀена хилар, къинхетаме хилар, нанна шен бер дезачул а чӀогӀа АллахӀ Дела вайца къинхетаме хилар Ӏамош царна. ТӀаккха Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, хӀара дуьне дахар дӀадаьллачул тӀаьхьа эхарт хир долуш ду шуна бохуша, шен асхьабаш Ӏамабора-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръанций Ӏамабора, собар хиларций Ӏамабора, тӀаккха массо а дика хӀума комаьрша хиларций, тӀаккха вовше къинхетаме хиларций, и ша дерриге и бусулба динехь долу и хаза гӀиллакхашций Ӏамоша, оцу кхаа шарахь Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхиийра шен асхьабийн тоба. ТӀаккха вай ма-аллара, и макки юкъаралла эр ду-кх вай, и макки юкъаралла цигахь муха хилла, тайпа-тукхам бохуш долу хӀума чӀогӀа хилла цигахь. Макки чохь вай ма-аллара къурайш бара, и къурайш гаранаш дара, церан гаранаш 11 гара дара, и хӀора гара цхьа отдельно ша тайпа долуш санна а долуш, уьш берриге общий къурайш бу уьш, амма оцу къурайш юкъахь Хьашим, Бану Хьашим бу, Бану Махзум бу, Бану Ӏабдиддар бу, иштта тайп-тайпа оцу гаранашций бекъабелла а болуш, и хӀора гара и олалла шегахь хила деза бохуш, иштта къийсабелла а болуш, иштта хьал хилла оцу къурайшийн гаранаш юкъахь долу хьал. ТӀаккха и бусулба дин даьржаш дуьйна дӀа, дӀадолочу дуьйна дӀа муха хила дезаш дара вай, иштта хьекъалца ойла йича, масалан, иштта тайпа-тукхамаллиций хьадогӀуш хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бану Хьашимех ву, Бану Хьашим горан юкъара ву иза, тӀаккха вай ойла йича, хьекъалца ойла йича, цкъа дуьххьара оцу бусулба дине бахка безаш берш Бану Хьашим бераш ду, уьш гулбелла, юха цул тӀаьхьа иштта даржа дезаш дара, вай хьекъалца ойла йича. Амма оцу Макки чохь долу и бусулба дин даржар барама Бану Хьашим юкъара кхо-виъ стаг, Бану Ӏабдиддар юкъара кхо-виъ стаг, массо а оцу тайпанаш юкъара, оцу къурайши тайпанаш юкъара, массо а тайпанаш юкъара тайп-тайпа нах баьржа иштта хьадеана ду иза бусулба дин ша хьадоладалар дуьйна дӀа, массо а Ӏаламе даьржар долуш долу дин дуй хууш даьржар боху и бусулба дин. Кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа юха Дала «ФасдаӀ бима туъмар» аьлла аят доссара. Кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала омар дира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба дин дӀадовзийта аьлла. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу Макки чохьа, Макки хьоьха хилла, майда эр ду-кх вай, Макки майда, нах вовшахкхета меттиг хилла-кх цигахь, оцу Макки чохь. Цигахь «Ва сабахьа!» олий мохь тухуш хилла, «Ва сабахьа!» аьлла мохь тухура, иза вай маттахь «Ва орца дала» аьлча муха хир дара? И санна, наха иштта и мохь тоьхча, массо а цхьа хӀума тӀедеаний хууш, массо а хьагуллуш хӀума хилла иза. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала омар динчул тӀаьхьа «Ва сабахьа!» аьлла, мохь тоьхна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа оцу Макки чохь болу и тайпанийн цӀераш йохуш, хьенех нах, хьенех нах бохуш, Бану Хьашим, Бану Ӏабдиддар бохуш, церан цӀераш йохуша, уьш берриге хьагулбина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ша берриге нах хьагулбелла, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна массарна а хезна хилла долу, хӀо лома тӀехьа вайна тӀелата кечделла эскар ду аьлча, ша бохург къобалдийр дарий аша аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оцу наха хьагулбеллачара аьлла, къобалдийр дара оха аьлла. ХӀунда аьлча хӀинццалц цкъа а ахь харцдерг дуьйцуш хезна дац тхуна, ахьа аьлларг оха къобалдийр дара хьуна аьлча, пайхамар тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша Дала ваийтина геланча ву шуна, ша Дала ваийтина пайхамар ву шуна, вайна кӀело йина Ӏаш дукха чӀогӀа луьра Ӏазап ду шуна, нагахь санна аша иман ца диллахь, дакъаза дойр долуш ду шуна аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхайкхам бира цаьрга. И кхайкхам бинчу хенахь, дуьххьара оцун девашас Абу ЛахӀабс: «Таббан лака саирал явм», тахана вала хьо, хӀокху хӀуманна гулдинера ахь тхо аьлла, иштта дуьхьало йира цара цунна, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо ша пайхамар ву, Дела цхьаъ ве, хӀара дуьне дӀадаьлча эхарт ду, я ялсамане, я жоьжахате хир ю шуна аьлла, и хӀума цо аллалц, ша пайхамар ву аллалц, ла илахӀа иллаллахӀ цо аллалц, и царна мегаш ву, и царна везаш ву, вовзаш ву, амма цо и ма-аллана дуьххьара цунна уггар девашас цхьаьна «таббан лака» бохуш, дуьхьало йира элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хенахь дуьйна дӀа дуьхьалонаш буьйлабелира уьш. Дуьххьара пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иштта аьллачул тӀаьхьа, дуьххьара дуьйна дӀа царах летам ца буьйлабелла уьш, оцу Макки чохь дуьххьара дуьйна лета ца буьйлабелла уьш, дуьххьара царах кхаьрдаш, бусулба нахах кхаьрдара уьш. ХӀорш бохуш, дуьненан элий бу хӀорш бохуш, уьш чекхболчарна бӀаьргаш теӀош, вовшийн забарш еш, хӀорш бохуш, иштта кхаьрдара уьш. ТӀаккха и кхаьрдар цул тӀаьхьа, юха цул тӀаьхьа бехкаш даха буьйлабелира уьш бусулба нахе. Эхь ца хеташ, аша хӀун ду аша лелош дерг бохуш, цаьргара бехкаш баха буьйлабелира уьш. Юха цул тӀаьхьа чехо буьйлабелира уьш. Юха цул тӀаьхьа Ӏехо гӀерташ буьйлабелира уьш. Юха цул тӀаьхьа кхеро гӀиртира уьш. ТӀаккха гӀуллакх ца хилча, тӀаккха таӀзар дан долийра цара бусулба нахана. Иштта дӀадоладелла ду хӀара вай бусулба дин. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза нехан санна чӀогӀа къахьегна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и Къуръан доссар, ша и Къуръан доссар хала хуьлуш хилла элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан тӀедуссучу хенахьа тайп-тайпа хьелаш догӀуш хилла цунна, уггар чӀогӀа хала хьал и Къуръан дуссучу хенахьа, цхьа гаргол бетташ санна, цхьа гаргол бетташ санна гӀовгӀа а йогӀу элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мел чӀогӀа арахьа шийла, масалан, шийла хилчий, хьацӀар кхеташ хилла цунна, йовха хилча, шело йогӀуш хилла цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аят дуссучу хенахь, иштта оцу барамехь Къуръан аят дуссучу хенахьа, оцу элчан дегӀ дазлуш хилла, иштта халонций деана ду хӀара Къуръан, халонций доьссина ду хӀара дин, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къахьоьгуш. Амма тахана вай ницкъ кхочу барамехь вай лело дезаш дерг хала хӀума а дац, Делаца йолу юкъаметтиг ларъяр, вовшашца йолу юкъаметтиг ларъяр, бусулба динехь нисдалар. Дала цу тӀехь тавфикъ лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.